Relasiona ho deklarasaun Prezidente eleitu Liga Futeból Timor-Leste, Hipólito Soares, ne'ebé antes ne'e deklara iha segundu Kongresu Liga Futeból Timor-Leste foin lalais ne'e, promete katak atu fó subsídiu ba klube sira ho valór orsamentu 7000 dolar amerikanu ba primeira divizaun no 3000 dolar amerikanu ba klube segunda divizaun. Prezidente Klube Karketu Dili FC, Luis Oliveira, hato'o ezijénsia ne'e bainhira partisipa reuniaun entre órgaun ezekutivu Liga Futeból Timor-Leste foin lalais ne'e. Ida importante liu mak kona-ba subsídiu. Buat ida ne'ebé maka ita-nia prezidente liga nia promesa iha momentu kongresu, i ohin nia repete nafatin, husi ami-nia perguntas, husi União Karketu nia perguntas, katak 70 mil ba primeiru divizaun, 30 mil ba segunda divizaun. I ita-nia prezidente mantein nafatin ida-ne'e, ida-ne'e di'ak, para depois ita bele iha klube sira bele iha tan sponsor sira seluk-seluk, hodi ita bele hala'o liga ne'e rame liután. Pasu ida primeiru ita atu hala'o ita-nia liga, i ami hanesan klube, ami kontente, tanba ami rona resposta ida husi estrutura liga, ida kona-ba oráriu. Oráriu katak ita dia 9 de maio agora ita start, komesa ita-nia liga. Ida-ne'e di'ak, para tempu agora, komesa ohin ami sai husi ne'e, ami hotu-hotu klube sira tenke ser komesa iha ona ligasaun ho jogadór sira, para ami atu bele prepara didi'ak hodi bele kompete liga ida-ne'e. Antes ne'e, Klube Karketu Dili FC partisipa ona jogu kompetisaun iha tinan kotuk liubá no konsege sai ona kampiaun Liga Futeból Timor-Leste. David Gonçalves, Marito da Costa, GMN.